Bo le tini bo ya de. আজকে যে তালা মারছে যে রতনমণি স্কুলটা, এখন অবধি কি হয়েছে? এখন অবধি তো একটু আগে DCM sir, DCM নিয়ে আইছে। DCM sir আইছে, আয়া কয়া গেল 16 তারিখ, 16 তারিখ আওয়ার লাগি কইছে। 16 তারিখ SDM অফিসে একটা দরখাস্ত দিতাম। লিখিতভাবে একটা অ্যাপ্লিকেশন দেওয়ার লাগি কইলো, এটা দেওয়ার পরে তারা কিতা করে, এখন তো আমরা জানি না এখন। তবু যখন ঠিক আছে, প্রশাসন থেকে আইছে, যখন DCM sir আইছে, আমরা তার কথা, তারার কথা, প্রশাসনের কথা অবাধ্য করতাম না এখন, অতটুকু পর্যন্ত রাখলাম। কিন্তু এটা তো চলবেই, এই কাজটা যেটা আমরা করতে চাই, এটা করতে থাকবো। যতদিন আমরা ছেলে মেয়েরা ভর্তি হইতে পারতাছে না, ততদিন এটা করমু আমরা সবে মিলিয়া। দরখাস্তটা কি বিষয় নিয়ে? দরখাস্তটা কি বিষয় নিয়ে? ওই যে বিষয়ে আমরা এই কাজটা করতেছি, এই বিষয়ে ওই লেখা লাগবো, আমরা ছাত্রছাত্রীরা যাতে ভর্তি হইতে পারে। কেনে পাইলো না এটা, এত বছর এটা চলতেছে না, এই বছর হঠাৎ করিয়া করলো যে এটা। আর অন্য স্কুল থেকে দিছে, যে পরীক্ষা দিছে, এক্সাম দিয়া পাস করছে, আর রতনমণি স্কুল থেকে যারা যারা দিছে, তারা সবে যে ফেল করছে, এটা একটা কথা আছে। প্রতি বছর তো এরকম হইতেছে। প্রতি বছর এরকম হয় না, এই বছর করা হইলো হঠাৎ করিয়া। আর এখন কথাটা হইলো, ঠিক আছে, ফেল করছে মানছি আমরা, দুঃখ নাই, কিন্তু দুঃখ তো একটা, এখন কোনো স্কুলে যে আমরা ভর্তি করাইতে পারতাম না, সব স্কুলে বন্ধ হইছে, অ্যাডমিশনের বন্ধ হইছে গেছে গা, form fill up করিয়া দিতে পারতাছি না, আমি কিচ্ছু করতে পারতাছি না। আমরা চাই এখন সরকারের কাছে চাই, আমরা দাবি হইলো ইটা, পোলাপান্তিরে স্কুলে ভর্তি করাইতো, একলব্য স্কুলে ওই দিত, অন্য স্কুল তো সব বন্ধ হইয়া গেছে গা, শুধু একলব্য স্কুলই খোলা আছে এখন। অ্যাডমিশন তো এটা তো মোটামুটি 16 তারিখ যখন টাইম দিছে আমরারে, 16 তারিখ আবার আইমু আমরা। SDM অফিসে? SDM অফিসে, স্কুলে আবার এটা চলতে থাকবো, এটা না হইলে বন্ধ হইতো না। এটি আমরা দাবিতে না দিলে আমরা বন্ধ করতাম না। নাহলে আপাতত আজকের থেকে তালাটা খুলে দিব। আজকে দিনটা লাগি খুলিয়া দিব আমরা। আজকে দিনের লিগা। কারণ ডেট দিছে যখন। ডেট দিছে যখন, প্রশাসনের মানুষ আইয়া, আমরা যখন দিছে, কথা দিছে, তাইনের শুধু DCM sir আর কেউ আইছে এখানে? না। কেউ আইছে না। আমি তো একটু কাজের লিগা বাইরে গেছি, আমি পাইছিও না। আয়া শুনি আইছে, কিন্তু কইতে পারতাম না, কিতা বুঝাই গেছে, তারা থেকে যতটুক শুনলাম, অতটুক দিয়া আমি কইলাম আর কি। এটা। Nai. Hostel chairman pho phaiya. Hostel chairman pho phaiya, school chairman pho phaiya. School chairman le sbo? Sbo pho siya chung. Chung le school chairman pho siya, keha pho siya chung le. Je DCM sir keha phaiya, bung bo solution ongnai moha chouh sanang ou. Ong de ongno, ongnai pho samai, ong ya pho samai, 16 tarik wo phai ye, chung no office wo phai ye, malai phai di, abo chouh sa ou. Oro, nang taoh wo le kma, taoh jora le kma decision no hala? Taoh jora khe chini decision maha pho ong ya kho, arpho apato DCM sir phai ha chung no. Bung khe sa ou, tini office bondo ba. Chung maha pho solution ri mai ya, armo ye 16 tarik wo bung khe office wo phai ye malai phai di sa ou, hing khe chung sa ha, thik ase, malai phai nai hing khe chung tini jora wo le bo suh wo no chung khulonai, bo se chini dabi puron ya khe, bo school no chung je chini dabi puron ya ha ni chung boro lock khe no tinai. Hing khe tini yo le, taoh wo le khulogra nai de na ma brekhe ye? Taoh wo jora khe chung khulogra nai, khulok ye chung 16 tarik khe chung deputation khe phi nai, deputation khe ong phi ya khe chung le bo le same je chini dabi mai ya ha no chung le bo le bondo khe no tinai. Hing khe tini yo DCM phaimo le tre school wo admission ri ma kma na abo dei ma rao le tui le sa de salai? Abo dei ma le bung pho samai ya, bung khe sa ou higher authority bai salai gra na. School no update khe ma rao abo rao sa tong ou, hing khe taoh to bung taoh school no update khe khe le bo to instant loge loge khe mai ya ba. Hing khe taklai bo si je taoh to maximum school wo se, school admission already taoh wo jora wo bondo ong tha, pa se lapai ha, hing khe taoh wo khulao pho keha kene private ong tha nai. Sorkar school ching yo nang mami rao phnuh mi hing khe ro tribal welfare ching yo scheme tong ou, ma hing nai, bangma rang spike nai nai man di khe tong phi ou chance. Abo ni baoh ye no nang ro phnuh ro ching yo aska taoh private thanng nai bikhe plus taoh wo to somoi pho no ong yang tha ha. Hing khe bo no tui ye le nang le kma chung? Chung khe bo, ang khe chung khe bo no kchai chung ou, chini pap je takhu bukhu, ro je Kanchanpur sub division tongnai rao no. Chung jodi test rimo no waiha test ri ha, borsa test ri ye chung kuno mote ha, kuno mote ha phimo se uchih ri, uchih ong phi nai khe 3 bosor ba le chung le bodei ma school le nang ya. Mami khe 3 bosor chung ba ye bodei ma school ong tong khe chung le maha pho nang ya, are ba ye chung no bo solution ri ya ha le chung le bo school no le chung pa chung ye chung le lock khe no ma tinai.